Je vous salue tous au nom puissant de Jésus-Christ ce jour de dimanche. Mele gbɔgblɔ be mado gbe na mia dometɔ ɖe sia ɖe le egbe ƒe ŋkekea me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. I greet you all today in this day of Sunday in the mighty name of the Lord Jesus Christ. We are here again this time to share the word of God together. Míele afi ya ke be míama Mawu ƒe nya ɖe du le egbe ƒe ŋkekea me. We are here to share the word of God today again. My message or the message that I do receive from the Lord. Nya si ke mexɔ tso Mawu gbɔ egbe. La parole que j'ai reçue de Dieu aujourd'hui intitule Pourquoi toi, chrétien, tu continues de pécher? Nu ka ta wò Kristotɔ egakpɔtɔ le nuvɔ̃wɔwɔ dzi atraɖiwo mahã? Why you, as a Christian, you continue to sin or you sinning? Why you continue sinning? Amen. In the reading that we are going to read, that will just tells us why we as a Christian we no longer to be called a sinners. Amen. Enya si ke mi dza le Biblia me la, ele aɖee fia mi be mía Kristotɔwo la, mi mega nye nuvɔ̃wɔlawo o. Amen. Ce que nous allons lire dans la Bible va nous donner le point que nous qui sommes des chrétiens, nous ne devons plus pécher. Or, nous ne sommes plus des pécheurs. La Bible nous a dit, nous savons que quiconque est né de Dieu ne pèche point. Quiconque est né de Dieu ne pèche point. Est-ce que tu peux m'interpréter cela? Nous savons. C'est ce que nous savons. Ce n'est pas ce que nous allons savoir. Or, nous allons savoir, mais nous le savons déjà. Que nous tous qui sommes nés de Dieu, nous ne devons plus pécher. C'est pour cela que la Bible a déclaré: nous savons que quiconque est né de Dieu ne pèche point. Mais celui qui est né de Dieu se garde lui-même et le malin ne le touche pas. Celui qui est né de Dieu ne pèche point. Il se garde lui-même et le diable ne le touche pas. Comment on peut se garder nous-mêmes et que le diable ne va pas nous toucher? Se garder nous-mêmes et que le diable ne pourrait jamais nous toucher est que nous sommes nés de Dieu. Si réellement nous sommes nés de Dieu et nous n'avons plus de péché, le diable ne va pas nous toucher. Le diable fuira loin de nous parce que nous, maintenant, nous demeurons en Jésus-Christ parce que nous sommes nés de Dieu et notre demeure maintenant, c'est en Jésus-Christ. Mele gblɔgblɔ be Kristotɔ nu ka ta alo nu ka ŋuti negale kpɔtɔ le nuvɔ̃wɔwɔ dzi atraɖii? Kristotɔ vavã la magakpɔtɔ nɔ nuvɔ̃wɔwɔ dzi atraɖii o. Elabe nu ka ta o? Elabe wodzi wò tso Mawu me. Ele gɔme sema? Wodzi wò tso Mawu me. Elabe Biblia gblɔ be ame sia ame si wodzi tso Mawu me la alo míenye bena ame sia ame si wodzi tso Mawu me la megawɔa nu vɔ̃ o. Ele gɔme sema? Ne wodzi wò tso Mawu me la, màgawɔ nu vɔ̃ o. Elabe mègale enu vɔ̃ ƒe kpɔkplɔ te o, ke boŋ Mawu ƒe kpɔkplɔ te ye ale azɔ. Le Yohanes ƒe agbalẽ egbãtɔ etame 5 kpukpui woenyi le nya ma gblɔ na mí bena míenyae bena ame sia ame si wodzi tso Mawu me la megawɔa nu vɔ̃ o. Eye ame sia ame si ke wodzi tso Mawu me, míenyae hã bena ame sia ame si ke wodzi tso Mawu me la, eléa eɖokui nyuie eye vɔ̃ɖitɔ mekaa asi eŋu o. Nenema Biblia le gbɔgblɔ na mí ma. Everyone who is born of God no sin anymore. Everyone who is born from God no sin anymore or no more to be called a sinner. Ame sia ame si wodzi tso Mawu me la, womagayɔe be enuvɔ̃ wɔla o. Eye Biblia gblɔ be míenyae bena ame sia ame si wodzi tso Mawu me la, mewɔa nu vɔ̃ o. Ke ame si wodzi tso Mawu me la, eya léa eɖokui nyuie eye vɔ̃ɖitɔ la meka asi ŋu o. Vɔ̃ɖitɔ magaka asi ŋu o, nɔvinye. The devil will not touch you any longer because you are born from God. And that because you are born from God, the power of that a new life is over you and guarding you day by day. That's why the devil can't touch you anymore. We are born of God. But the problem here is that we are saying that if you are really born of God, you are not going to sin anymore. What is the meaning of this? What is the meaning of this? We are going to have the answer from the book of James, chapter 5, 17. Therefore, to him who knows to do good and does not do it, to him it is sin. Amen. Therefore, to him who knows, if you know that something is a good, and it's that thing that you may do, but you refuse to do it, that means you disobey what is right to do. The Bible says what is right to do. And if you know what is right to do, and do you not do it, this become a sin for you. That is the problem that we have to talk about today. Because a lot of people are saying that they are Christian. They say they are going to church. But the point is, they not doing what is right to do. They refuse to do what is right to do. Refusing what is good to do, that become a sin for you. Then you are sinner. But the Bible says everyone who is born from God doesn't sin any longer. Because the life of God is in him. Amen. Ame sia ame si wodzi tso Mawu me la megawɔa nu vɔ̃ o. Quiconque est né de Dieu ne pèche point, car la semence de Dieu est en lui. Amen. La semence de Dieu est en toi. Quiconque est né de Dieu ne pratique pas le péché. Parce que la semence qui est la justice de Dieu demeure en cette personne-là, demeure en nous. Et en nous. Et nous ne pouvons pas plus pécher parce que nous sommes nés de Dieu. 1 Jean chapitre 3 verset 9 qui nous confirme cela. Yohanes ƒe agbalẽ le gbɔgblɔ na mí be ɖe ame sia ame si ke wodzi tso Mawu me la, Mawu ƒe agbe le eme. Mawu ƒe agbe nye dzɔdzɔenyenye ele eme. Eya ta magatɔ wɔ nu vɔ̃ o. Elabena Mawu me wodzi tso, eya ta matɔ wɔ nu vɔ̃ o. Ye mi le gɔme be nu vɔ̃ si ke wɔm mi le egbe la, alo nu vɔ̃ si ke amewo le wɔm egbe la, ye nye bena nu ke nyo be wonewɔ ye wogbe be womawɔe o la, ye trɔna si nu vɔ̃ na ame. Elabe Biblia gblɔ be eye dɔla ma si nya eƒe aƒetɔ ƒe lɔlɔ̃nu eye medzrae ɖo o alo wɔ eŋuti dɔ alo wɔ eƒe lɔlɔ̃nu o la, woaƒoe geɖe. Voilà, nenemae. Míle ma. Donc, ele vevie na mí be míanya nu siawo. Ele vevie be míanya nu siawo. Elabe egblɔ na mí bena míenyae nyuie ɖe bena ame sia ame si wodzi tso Mawu me la megawɔa nu vɔ̃ o. Tous ceux qui ne sont nés de Dieu, quiconque est né de Dieu ne pèche point, car la semence de Dieu est en lui et il ne peut plus pécher. Et le péché que nous faisons aujourd'hui est que nous avons refusé de faire ce qui est bien. En refusant de faire ce qui est bien, en refusant de faire ce qui est normal, en refusant de faire ce qui est juste, alors ça nous pousse dans le péché. C'est ça que la Bible a dit dans Jacques chapitre 5, verset 17. Celui qui donc qui sait faire ce qui est bien et qui ne le fait pas, commet un péché. Quand tu sais ce qui est bien et tu ne le fais pas, tu commets un péché et tu es pécheur. Voilà le problème. Aujourd'hui, nous connaissons ce qui est bien. En tant que chrétiens, nous connaissons tous ce qui est bien. Abe Kristotɔ ene la, mínya nu si ke nyo. Eye wòdze be nu nyo ke mínya be enyo la, míawɔe. La Biblia gblɔ be ne mí mewɔe o la, ke etrɔ zi nu vɔ̃ na mí. The Bible is clear in this matter, saying that when we know what is good to do, what is right to do, but if we do not do it, this become a sin for us. And that's why we can, or they can call us a sinner. That's why people are calling themselves always, we are sinners. Nous voilà combien We are always pécheurs. Nous sommes des pécheurs. Pourquoi rester pécheur tant que Jésus est venu pour te délivrer de tes péchés et t'appelle maintenant à faire ce qui est bien en lui? Parce que nous demeurons maintenant en lui. Míele Yesu me azɔ ye. Mi megale mía ɖokuiwo si o. Eye megbe Mawu ƒe amenuvevea o. Elabe ne mi gbe Mawu ƒe amenuvevea la, ke mi gblɔ be Kristo ku dzodzro. Dans le livre de Galates chapitre 2, verset 21, verset 21. Galates chapitre 2, 20, 21. Je ne fais pas quoi? Je ne néglige pas la grâce de Dieu. Car si Jésus est mort, car si Jésus est mort, il est mort à cause de nous. Mais quand tu négliges la grâce de Dieu, ça veut dire que Jésus est mort en vain. Quand tu rejettes la grâce de Dieu, ça veut dire que tu dis que Jésus est mort en vain. Mais il n'est pas mort en vain. Yesu meku dzodzro o. Ele egblɔ be nyemewɔ nu ka o. Nyemedoa vlo Mawu ƒe amenuvevea o. Ne nyeme ke medoa vlo Mawu la, donc amenuvevea me ye mi kpɔ ɖeɖe le. Amenuvevea nye dzadzɛnyenye ke ye mi xɔ tso Mawu gbɔ. Eye amenuvevea me ye dzadzɛnyenye le, dzɔdzɔnyenye le eme na mi. Amen. Donc ele vevie be míanya bena míanye Mawu viwo le nyateƒe me, be míawɔ nyui. Elabe Biblia gblɔ, celui donc qui sait faire ce qui est bien. Tu sais faire ce qui est bien. Tu connais ce qui est bien de faire. Mais si tu ne le fais pas, ça c'est, tu es devenu pécheur. C'est pour cela que tous les chrétiens d'aujourd'hui se donnent du nom. Nous sommes des pécheurs. Nous voilà combien minier. Amen. Veve. Et ça me veve combien? Do you understand? What is the Bible call it? Call it grace. You have to understand that. I do not forsake the grace of God. If I forsake that, that means Christ die in vain. It's not that. We have to know this, that when you know what is good to do and you are not to do it, that becomes a sin for you. Then why you are Christian and you continue sinning, but you are born from God, you have to stop all today and come to the Lord and know that with God, there is no more sin. If you are really born from God, you are righteous and you have to live a life of righteousness, abiding in Christ Jesus. Because Jesus said, "Abide in me and me in you, and you are completed." Amen. Eya ta nɔvinyewo, Yesu gblɔ be ɖe mi nɔ eme yi ke nɔ mia me, ye nɔ mia me ko eye mi le me ye le mia me la, ke nu sia nu si ke miabia la, ya wɔe na mi. Elabe atia matɔ nɔ eɖokui si, atia alo atia matɔ nɔ eɖokui si. Nenye be atia ŋutɔ meli o. Nenye be Yesu Kristo ke nye weintia nye ati vavã la, míaƒe alɔdziwo hã nye alɔdzi vavã eye míatse ku nyuiwo hã nenema ke le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Nɔvinye, Mawu neyra wò geɖe. Eye míetsaka nuawo egbe vi ɖe be ame sia ame nese vivi gɔme, nese nuawo me vivivi. Míade gbe nye ʋegbe ke do mí le kpɔtɛawo mí kplɔ vivi ye mí me yi université nya yi nuxɔ grade gagawo awo. Mí ame siwo meɖi nu ɖeke yi Mawu yɔ be míawɔ dɔa eye wotsɔ gbe ke mía megbe de nu na mí be míatsɔ wɔ eƒe dɔa. Ta nɔvinye, na le afi ɖe nya sem la, see bena Enuvɔ̃ kee wɔa le egbe la ye nye bena enu si ke nyo be nàwɔ mèle ewɔm o la ye trɔna zi nuvɔ̃ nɔ. Eya ta nɔ ɖokuiwò yɔm gbe sia gbe be, Enuvɔ̃wɔla koe menye, enuvɔ̃wɔla koe menye. Mèganye nuvɔ̃wɔla ke o. Wɔ nu nyui koa? Nu ke nyo be nàwɔe ne èwɔe koa, ke èle, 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 èle parfait le Mawu ƒe ŋkume. Amen. Alléluia. Eye míatsɔ akpedada ɖe Mawu ɖe sia ta. Yesu ne yra wò be ese nɔviwo ƒe gbe ke nye Yesu yo woyra Mawu lolo avɔa dziɖula le Kristo Yesu me tso True for Good Mission le Australia nyigba dzi be wò hã nàse eya gɔme egbe ne nàtrɔ ɖe Aƒetɔ ŋu le nyateƒe me eye Aƒetɔ nayra wò geɖe elabe ye gbɔ koe yayra tsona na mí. Wɔ nu si ke le eteƒe, wɔ nu si ke nyo. Ènya be nua nyo be yeawɔ koa? Wɔe. Ne ègbe wɔwɔ la, èse toe ma. Ne mèwɔe o la, ègbe Mawu ƒe nyae ma. Ne èkpɔ nu ɖe nua le hee ko gblɔ be nu hee, evɔ ele, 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 enye Kristotɔ vavã. Enye Kristotɔ vavã. Mega, megatra mɔ o. Amen. Mègatra mɔ o, nɔvinye. Mègatra mɔ kura o. Elabe ne ètra mɔ la, mate ŋu de dziwò kurakura o. Mawu ya neyra nye kple wò loo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, ne míanye ame ŋutɔŋutɔwo nɛ tso fifia ɖe mavɔ me. Therefore, to him who knows to do good and does not do it, to him is a sin. Celui qui sait faire ce qui est bien et ne le fait pas commet un péché. Míenye nenema kea, egɔme eya ŋuti la, ame si ke nya enu nyuie wɔwɔ eye mewɔnɛ o la, enye enu vɔ̃ nɛ. Yakob ƒe agbalẽ etame ne kpukpui woe adre le nya ma gblɔ na mí. Mawu ne yra wò sia nɔvinye be míagblɔ be egayi zã ɖe loo. Nɔviwo ƒe ŋkɔ nese ke míagblɔ be egayi ŋkeke bubuwo me. Mawu ne yra wò kaka. Ne egayi YouTube dzi hã ase mi ayɔ Yesu nyo koa ee Yesu nyo Mawu lolo Yesu nyo Yesu nyo koa la kpɔ míaƒe videowo le afi ma kple ee bubuawo katã le afi ma eye nase nyawo tsɔ wu geɖe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu ne yra wò kaka. Ke míagblɔ be eyi zã ɖe. Bye bye.